Yeah. Please, guys, surprise. Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. This is Aten Lesep, your Naga girl, back to our channel again. So these days I'm trying to be a little consistent because few months ago I was not consistent at all. So I'm trying to be a little consistent. And today I'm here at Maruti Suzuki Arena to give you some basic features, basic ideas about Maruti Suzuki Arena offers, price list, and then some basic features about the cars. And I will also be like interviewing some of my colleagues. I will let them, like, I will just give them a random question and then I will interview them. So I hope this video will entertain you guys and then it will be a little informative to you as well. And regarding the exchange policy, we also have an exchange policy where you can bring your old car in exchange with a new one adding same value. So itu tu benefit tu hoishe koile tu apni khan achanak down payment khan arrange kuri na pari jai. So apni khan purana gari ani na suppose 10 lakhs la gari lobole mon jai ase, to apni la gari tu 6 lakhs ase, to 6 lakhs tu apni cash arrange na korile hoi jai, purana gari ani na exchange kuribo aru notun gari te alop value poisa add kuri na tate ebar lobo pare, either by cash or by finance. So itu ase. And then second benefit tu hoishe ownership transfer. Ami khan yate apni khan aini na company khan ke dishe koile tu ami khan hi nijor ownership transfer kuri na next manu ke bikai de. Suppose John Tep tu hoishe koile tu tala gari Brezza ani na yate bikaishe. To ami khan kun next tu hoishe koile tu ami khan Moko Koza aina loishe koile bi tala naam te hi transfer kuri na tai ke hi bikai de. So that apni khan bishi de ki ki jamala ulale apni khan la aru apni khan hi napulabo lagi jai. Suppose bahar te hoishe, Nagaland te tu iman cases nai de, hoile bi bahar te jai na bahar khan te hoishe koile tu suppose apni ownership na transfer na kurna means utu manu kinile bi ownership transfer na kurna na cholai thakishe. To itu gari lui jai na tahan bomb blast kuri dishe koile tu bishi de court case ki ki khan hoile apni khan la naam bi ulai. Why? Because eta bi tai ownership transfer na kurna chola ase to naam tu apni la naam hi number plate tu upload kurile apni la naam tu obviously ulai, to manu khan kun ke contact kuribo, apni ke contact kuribo. So the main like benefits khan tu itu khan ase. So apni khan kunba exchange khan kuribole mon jai ase koile bi ahina ami khan ke contact kuribo paribo. Aru ami khan tu hoishe koile tu Maruti Suzuki gari hi exchange kuribo paribo ena nohoi. Ami khan Toyota, Nissan, jai na apni khan ki ki la company hoile sob la company loi, except for like Tata, any pickup, Tata Mobile khan etu khan tu naloi hoile bi, commercial khan la gari khan tu naloi hoile, private gari khan ani na exchange kuribo pari jai. So if you guys are interested, you guys can come and exchange at Maruti Suzuki. So yeah, for more detailed information, you can contact me. Today also, I will be like giving my contact in the screen so that you will be able to contact me and I will be able to assist you. So kunba doubts clarify kure khan tu, doubts khan bi clarify kure khan tu, ami khan ke contact kuri ase. Tahan kunba tu tahan la eligibility khan bi check kuri di ase, whether you are eligible for car loan. To car loan la tu hoishe koile tu minimum salary tu 25,000 ase for SBI. Koi nishina ami previous video te bi koi dishe hoile bi ami aro repeat kuri dibo. So 25,000 tu minimum salary tu ina SBI karne tu etu hoi jai. Hoile bi jai na alag bank khan tu 25 na ponchile bi kunba tu adjust kuri na ni di de. So if you guys are interested in EMI process, aro apni khan EMI la hoile bi more detailed information lagi ase koile tu apni khan ami ke contact kuribo paribo so that I will be able to assist you. And continue watching. Kotha bishi koi jaise. So yeah, continue watching and watch till the end. Hello, auntie. To apni tu yate CA Auto te kiman deri kam kuri ase? Guys, so now I'm going to interview our Sir Kundan. So he's our accounts manager at Maruti Suzuki CA Auto Kohima. So, sir, कितना देर से आप CA auto में काम कर रहा है? Since September. September में? Yeah, last year. Okay. So you are from? I'm from Bihar. Bihar. So are you enjoying your work out here in CA Auto? Yeah, yeah. Enjoying? Yes, too much. Okay, so he was commenting like, if you don't bring him in my YouTube channel, he wouldn't be like subscribing. So today he is in my YouTube channel, na? Yeah. Please, guys, surprise. So like this month tu Maruti Suzuki Arena te ki ki offer chuli ase, apni olop briefing ami khan ke koi dibo. Acha, acha, moi this month July karne Maruti Suzuki Arena te offers ki ki chulai ase koi dibo. Etu tu moi saise koile tu Alto K10 te tu up to 67,100 pa ase de. Okay. S-Presso te discount tu saise koile up to 52,000 ase. WagonR te up to 67,100. Okay. Celerio te saise koile tu up to 57,100. Okay. New Swift te saise koile up to 55,000. Brezza te saise koile up to 25,000. Aro etu Eeco te saise koile tu moikhan up to 25,000 cash discount di ase. Okay. So like, olop apni briefing dibo, like offer tu ki ki di ase? Acha, moikhan Alto K10 tu sobse common la ase, moi tate ekbar breakdown dikhai dibo. Ena kinka offer khan tu kinka jule koile moikhan tate consumer offer ase. Okay. Booking offer thakibo, etu RIPS koina bi matibo pare. Okay. Aru etu exchange, gari purana gari khan exchange kuribo mon khan bi exchange offer bi thaki ase. Okay. Aru etu ISL bi thaki ase, etu tu government employee khan karne na. Okay. To etu sob milai na moikhan up to 57 or 67,100 pa ase Alto K10 te. To gari alag alag te bi breakdown sob same hi ase ena na, ena thaki ase. Okay. To apni kunba doubts khan clarify kuribo mon jai ase koile to for more detailed information ami khan ke contact kuribo paribo. Ami jun la contact bi ami khan screen te rakhi dibo so that you can contact any one of us. Ami khan ekjun available na thakile ekjun ke call kuribo paribo koina khobor janai di ase. Thank you so much. Hello, sob manu ke bi welcome kuri ase. Moi la naam tu koile Isaiah ase. Moi yate Maruti Suzuki Arena la sales executive ase. Etia dikhai thake tu apni khan ke etu Alto K10 LXI dikhai ase. Moikhan Alto K10 te saishe koile tu charta variants ase. Base model para shuru kuro. Base model tu standard ase. Standard la opor te tu LXI hoi. LXI la opor te VXI. VXI opor te top model VXI Plus ase. Jodi apni khan etia sai thake tu LXI variant ase. Etu la tu ex showroom tu 4.9 lakhs ase. Etu la niche te standard la tu 4.2 lakhs ex showroom. To LXI la opor te VXI thakibo. VXI la ex showroom tu ase koile 5.3 lakhs ase. VXI la opor te VXI Plus thakibo. Etu tu 5.5 lakhs ex showroom thakibo. Moi ebar apni khan ke engine la specifications khan dikhai dibo. Ebar sai sabi. Moikhan yate Alto K10 la tu taila bonnet khuli na saishe koile tu yate apni K series engine pa ase de. Yate tinta cylinder thakibo, etu tu 1 liter la ase. Taila maximum displacement hoile tu 998 cc ase de. Aru taila maximum power output hoile apni ke 5500 RPM dibo. Aru taila maximum torque saishe koile apni ke 4400 RPM thaki ase. Moikhan yate sai tu mileage khan bi bishi bhal ase. Saishe koile tu apni 1 liter te 24.3 kilometers jabo pari ase de. Aru taila fuel tank capacity tu 27 liters ase. Acha, moikhan Alto K10 la piche te saishe koile tu apni reverse parking thaki ase de, reverse parking sensor yate ekta ase aru yate ekta ase. Apni la etu reverse parking sensor ki karne lage koile tu apni gari piche kuri time te any objects khan osor thakishe koile apni ke accident khan prevent kuribo karne warning dibole la ase de etu tu. Aru yate saishe koile tu high mounted stop lamp thakibo. High mounted stop lamp tu ekta safety feature ase. Etu tu ki ase koile apni gari dangor la age te birai time te gari dangor dangor khan tu moikhan gari choto choto tu nadikhi hoi jai. Ki karne hoile tahan tu over ucha hoi jai na. Ena time te moikhan brake mari time te yate ekta beam red light ulai. To etu red light ulai tu tahan bi gari dangor la driver khan ke bi alert diye. Ena thaki na gari choto tahan la age te ase koina etu accident khan bi prevent kure. Etu karne ase. Aru moikhan ekbar taila boot space sai sabo. Yate moikhan Alto K10 la boot space tu saishe koile tu 214 liters ase de. Choto gari te bishi spacious pa ase, space khan na. Aru yate appearance sai sabi. Etu yate apni la spare tire khan tu yate thaki ase. Spare tire na. Aru etu yate apni la jack khan, reflector khan, first aid kit khan, tool kits khan yate sob pai jai ase de. Etu gari te. Alto K10 LXI la bitor te aina sa ase. Moi first etu dikhai dibo de. First etu Maruti Suzuki khan moikhan safety karne bishi compromise hoi thake. Manu khan tu safety karne bishi bia ase koi thake. Hoile bi etia tu moikhan improve kuri dishe. Kinka ase koile tu moikhan Alto K10 standard te pra six airbags pai ase de etia tu. Kote kote ase koile tu yate driver side te ekta thakibo. Ko driver side te ekta thakibo. Etu seat duita side side te ekta ekta thakibo. Aru curtain airbags lamba lamba la duita thakibo. To safety karne bi bishi improve hoina ase Alto K10 te na. Etu standard te pra pa ase, base model te pra. Aru moikhan apni brake te saishe koile tu ABS with EBD pai jabo na. Ena thakina traction control, electronic stability program bi pa ase de yate. K10 te apni tate base model pa pai jabo. Aru ekta bishi bhal nutun drivers khan karne moikhan traffic te uphill te chulabo napari jai. Ki karne koile manual gari khan clutch aro accelerator la timing namilile tu gari khan tu roll back kuri jai. Etu prevent kuribole karne moikhan hill hold assist bi thaki na ase etia tu. Sob Maruti Suzuki gari te base model pa hill hold assist aro six airbags tu standard ahi ase de. To safety karne bi bishi bhal hoise. Aro moikhan yate LXI variant te saishe koile tu apni power steering with AC pai jabo etu tu. Aru yate five speed manual transmission thaki ase de, yate Alto K10 LXI te tu. Aru sob manu etu tu ki gari ase koile tu Dzire ase de, dazzling new Dzire. Mohan etu top variant ase, ZXI Plus. Yate saise koile tu alluring blue te thaki ase taila color tu na. Aru mohan saise koile apni DRL thakibo, aru LED crystal clear headlamp pai jabo. Taila age te saise koile tu chrome finish front grille thaki ase. Mohan ekbar apni ke specification sikhai dibo, taila engine ekbar bonnet khuli dibo de. Mohan yate notun Dzire te saise koile tu apni yate Z series engine pa ase. Purana Dzire te tu K series engine pai thakise de. Z series tu etu K series la refined version ase. Yate 1.2 liter thakibo, tinta cylinder. Taila maximum power output tu saise koile apni 5700 RPM ase. To taila maximum torque tu saise koile 4400 RPM ase. Taila maximum displacement tu koile etu apni ke 1197 cc dibo. To mileage khan bi bishi bhal ase, saise koile tu mohan mileage tu 1 liter te apni 24.7 kilometers jabo pari ase de. Aru ena thakina tu apni yate petrol, CNG, fuel tank capacity tu saise koile apni 37 liters lagabo paribo. Etu tu space petrol lagabole karne bishi dangor dina ase. To bhal improvement thaki ase yate bi. Apni yate Dzire te saise koile tu 15 inch alloy thaki ase. Precision cut alloy thaki jabo. Etu apni ZXI te banded alloy pai jabo. Ena thaki ase. Aru mohan yate ORVM te bi indicators pai jabo. Ekta premium look ase etu bi. Aru mohan ain saise koile tu fingerprint sensor bi ase de. Chabi osor te uthai ase koile, eni etu tapaile tai ekla eni on hoi jabo etu khan na. Ena thaki ase. Dzire la boot space saise koile tu 382 liters thaki ase. Yate bishi spacious ase. Family karne bi birabole bishi bhal, saman bishi bukhibole. Ena saise koile apni yate accessories khan, etu gari la saman khan, jack, apni la reflector, tool kits, first aid kit khan sob pa ase de. Aru taila spare tyre tu apni yate thaki jabo, spare tyre na. Aru taila lamp bi thaki ase, boot space la. Etu tu ekta bishi important provision ase, ki karne rati time te mohan nadikhi jai hoi jai. Ena time te apni ke assist kuri dibole na. Aru mohan Dzire te saise koile tu charta parking sensors thakibo. Yate ekta ase, yate ekta ase, yate ekta ase, aru yate ekta ase de. Dzire te na. Mohan Dzire te saise koile tu apni yate spoiler bi pa ase, aru etu shark fin antenna bi pai jabo de. Aru yate saise koile rear defogger khan bi ahi jai ase. Apni rainy season te birai time te electrically tai ekla fog hatai dibole ase etu la provision na. Etu saise koile tu fingerprint sensor ase. Kinika kam kure koile mohan gari tu unlock thaki time te chabi osor te ase koile apni ekbar yate tapaise koile tai ekla unlock hoi jabo. Etu ekta convenient karne ase de apni khan. Mohan ekbar ena chole bitor te ahi sai sabo, ahi jabi. To koi nishina, Dzire te bi mohan first safety te sai sabo. Yate six airbag thakibo, yate driver side te ekta airbag, co-driver side te ekta airbag, yate seat te ekta airbag, yate seat te ekta airbag, aru etu curtain airbag thakibo de, lamba lamba airbags la na. Etu safety karne bishi bhal ase. Aru ekta bishi bhal khobor tu mohan Dzire tu saise koile Global NCAP te 5 star safety rating pai na ase, 5 out of 5. To etu khan tu apni safety gari, safety karne bisari ase koile tu Dzire apni karne bishi bhal option ase de. Moi saise koile brake te apni ABS with EBD pai jabo, standard. Aru yate apni electronic stability program, traction control standard pai jabo. Aru etu apni hill hold assist standard pai jabo. Ki base variant te ba apni six airbags, ABS with EBD, hill hold assist, etu khan sob pai jai ase de. Safety karne toh bishi improve hoina ase mohan Maruti Suzuki la de na. Aru mohan taila dress etu saise koile tu 5 speed manual transmission la thaki ase de Dzire te bi. Apni lagi koile automatic transmission te bi pai jabo. Mohan saise koile tu aki te tu aru yate apni Smart Play Pro Plus thaki ase. Yate apni features alag alag bishi thake. Apple hoile bi Android Auto CarPlay khan sob pai jabo de. Aru yate steering mounted audio controls for convenience thaki ase. Aru yate call katibole, answer kuribole, voice assistant khan sob thaki jai ase. Mohan saise koile Dzire te tu electric sunroof bi pai jai ase de. Electric sunroof etu yate sai sabi. Apni ni bacha nahoile bi family ride birai time te sunroof thaki tu ekta bishi bhal dikhi thake. Sunroof lage koile apni yate ZXI Plus variant te pai jabo. Enia thaki ase sunroof khan tu. Aro moikhan etu features alag saise koile tu etu apni yate wireless charging khan bi thaki ase. Wireless charging na. Apni etu phone cable khan connect kuribo nalagibo. Apni la phone wireless charging support ase koile sida rakhi dile tai ekla connect hoi jabo. Aro Dzire la ekta bishi important feature tu moikhan 360 view camera thaki ase. Ekbar moi apni khan ke dikhai dibo, sai sabi. Apni yate full surrounding la pai jabo de, Dzire de. Apni la preference opor de ena na. Mode alag alag thaki ase. Khushi pa ase koile sabi. 360 camera. 360 camera ki karne important ase koile tu, ajikali tu gari khan bi bishi hoi jaise. To traffic bi bishi jam hoi thake aro gari parking kurle bi bishi dukh pai. Ena time te apni nijor chulai time te kiba tu sob surrounding view bi napai. To yate 360 view thaki karne apni front, back, left, right la bi sob pai jai ase de. Etu apni gari accident khan ki khan prevent kuribole karne bi. Etu tu one of the most important safety feature thaki ase Dzire te moikhan. Hello everyone. So I welcome Mr. Isaiah to my YouTube channel. Thank you. So, like, I will take your interview, okay? Sure, sure. To apni yate CA Auto te kiman deri kam kuri ase? Moi yate CA Auto te saise koile tu moi exactly tu 1 year 2 months hua ase etia tu. Okay, 1 year 2 months na. So what are your roles and responsibility out here? Yate moi tu specially for sales ase. Okay. Saise koile tu moi alop etu gari bikabole na. Okay. Hoi, ene etu la ase moi. Okay. So how is your experience out here? Like, apni 1 year 2 months yate work kure de, ki ki learn kurise? Moi yate CA Auto te kam kuri thaki tu moi bishi learn kurise de saman khan tu. Like, ene moi customer khan ke kineka interact kuribo, ene team logot kineka thakibo, nahoile bi kiba nijor bi kam kuribo lagi jai. Aru nahoile bi etu bank process khan bi. Okay, yeah. Bank process khan bishi learn kure moikhan, especially for banking na. Yes, yes. Ki karne koile moikhan loan khitai na sob bank te bi polai jai. Okay. SBI hobi, Indian Bank hobi, Union Bank. Union Bank, Canara Bank, ICICI na. Yes, yes. Sob bank te bi ena jai na aru tate bi bolai bolai na alag manu notun notun alag log pai na ena dangor manu ena friendship banai na bi hoi jai. Hoi, hoi. Very true. Okay. So I hope you have a really good experience in CA Auto. Hoi, hoi. Okay. Experience tu bishi bhal lagi ase. Okay.